Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Dalam surah Az-Zariyat yang merupakan bagian akhir dari juzuk yang ke-26 dan disambung dalam permulaan juzuk 27, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita tentang Allah sebagai satu-satunya yang memberikan rizki kepada kita. Semua yang sampai kepada kita, segala perkara yang baik yang sampai kepada kita semua dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala ingatkan kepada kita untuk bersyukur ke atas nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Maka dalam permulaan juzuk yang ke-27 ini, ketika kita memulakannya dengan bagian akhir dari surah Az-Zariyat, tema utamanya juga sama seperti itu, yaitu tentang kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala, tentang rizki yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Tapi dalam bagian akhir surah Az-Zariyat ini ada satu ayat. Ada satu ayat yang mesti menjadi pegangan utama dalam kehidupan kita. Satu ayat dalam surah Az-Zariyat yang mesti menjadi pegangan di dalam kehidupan kita. Kita boleh tengok, ianya ada pada ayat yang ke-56, surah Az-Zariyat, ayat 56. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk menghambakan diri kepadaku. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia, melainkan agar mereka menyembahku. Maka dari ayat ini kita tahu bahwa tujuan kita diciptakan adalah untuk kita menghambakan diri kepada Allah. Maka ibadah adalah ketaatan kepada Allah. Ibadah adalah segala perkara dalam kehidupan kita yang kita lakukan sebagai bentuk ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah bukan sahaja salat, ibadah bukan sahaja puasa, tapi segala perkara yang kita lakukan sebagai bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ibadah. Ada dua syarat utama ibadah. Yang pertama adalah ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Syarat ibadah. Ikhlas. Syarat pertama, syarat utama ibadah adalah ikhlas. Dan kita sering menjelaskan ada tiga tingkatan ikhlas. Ada tiga tingkatan ikhlas. Tingkatan yang pertama adalah melakukan ibadah karena takut kepada Allah. Lakukan ibadah karena takut kepada Allah. Kenapa sholat? Takut kena azab kubur.
Kenapa puasa? Takut Allah Subhanahu wa taala tidak berkati hidup kita. Kenapa tidak bayar zakat? Takut Allah Subhanahu wa taala timpakan kita dengan kesusahan yang besar. Kita melakukan ibadah karena takut kepada Allah, maka ibadah tersebut disifatkan sebagai ikhlas. Karena kita bukan takut kepada manusia, kita bukan takut kepada dunia, tapi kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tingkatan keikhlasan yang kedua yang berada lebih tinggi dibandingkan dengan takut kepada Allah adalah ibadah karena mengharapkan balasan Allah. Dan balasan ini ada dua, ada dunia, ada akhirat. Akhirat. Kenapa melakukan ini, kenapa buat ini, kenapa buat itu? Agar dimasukkan ke dalam surga, agar diperjumpakan dengan para nabi, agar dihimpunkan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga. Kita melakukan ibadah agar mendapatkan balasan akhirat. Dan perkara ini adalah perkara yang baik, perkara yang cantik, karena Allah Subhanahu wa taala banyak menjanjikan di dalam Al-Qur'an. Allah janjikan akan surga, ulaika ashabul jannah. Allah janjikan akan mendapatkan tempat yang baik di akhirat. Maka ketika kita melakukan ibadah karena mengharapkan perkara itu, maka kita dikira sebagai ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang ibadah juga kita lakukan untuk mendapatkan balasan. Balasan dari siapa? Balasan dari Allah. Tapi balasan yang kita mintai adalah balasan di dunia. Dan ini juga bentuk keikhlasan. Kenapa kita minta dunia, tapi ia dikira sebagai keikhlasan juga? Karena kita memintanya kepada Allah. Kita sakit, Allah uji kita dengan penyakit. Kemudian kita berdoa, meminta kepada Allah agar diberikan kesembuhan. Kita tanya, ketika dia meminta kepada Allah kesembuhan, adakah itu ibadah atau bukan ibadah? Kita akan sepakat, doa adalah ibadah. Dan balasan yang dia minta dari Allah, kesembuhan, adakah di dunia ataupun di akhirat? Kita semua sepakat, ianya di dunia. Maka ia adalah masuk dalam keikhlasan. Meminta kepada Allah Subhanahu wa taala melakukan satu ibadah untuk mendapatkan balasan di dunia. Banyak orang yang melazimi sholat duha. Kenapa dia melazimi sholat duha? Agar Allah permudahkan urusan dia di dunia. Agar pekerjaan dia diberikan kemudahan oleh Allah, dilapangkan pintu rizki. Kepada siapa dia meminta? Kepada Allah. Kepada siapa dia berharap? Kepada Allah. Dia melakukan ibadah berupa salat duha yang ikhlas kepada Allah dan dia meminta kepada Allah balasan dunia. Maka ia adalah satu bentuk keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin yang salah adalah jika semua perkara kita minta balasannya di dunia. Dan ini yang salah. Dan ini memang tak patut jika semua yang kita minta adalah berkaitan dengan dunia. Kita hafal satu doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kami di dunia ini kebaikan, di akhirat juga kebaikan, dan jauhkan kami dari api neraka. Doa ini meringkaskan kepada kita apa yang patut kita minta dari Allah, apa yang patut kita harapkan dari Allah, kebaikan dunia, juga kebaikan akhirat. Bahkan, jika kita hanya meminta kebaikan dunia saja, maka boleh jadi Allah berikan kepada kita kebaikan dunia dan tidak berikan kepada kita kebaikan akhirat. Dan bukan itu yang kita inginkan. Allah ceritakan sebelum ayat Al-Quran yang menyebutkan tentang doa yang tadi kita baca.
Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di antara manusia ada yang berdoa meminta kepada Allah kebaikan di dunia sahaja, maka dia tidak mendapatkan bahagian di akhirat. Tapi yang patut bagi kita adalah dalam doa kita, dalam ibadah yang kita lakukan kepada Allah, meskipun kita tahu ada hajat dunia yang kita inginkan, maka kita minta juga kepada Allah kebaikan di akhirat. Maka sangat cantik jika setiap doa yang kita ucapkan, kita tutup dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, agar terhimpun dalam doa itu kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Meskipun tak wajib, tidak wajib setiap doa kita tutup dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, tapi dengan kita menutup doa dengan doa ini, berarti dalam doa tersebut ada kebaikan dunia yang kita minta, ada juga kebaikan akhirat. Syarat yang pertama dalam ibadah adalah ikhlas, dan ini adalah tingkatan yang kedua, melakukan ibadah karena mengharapkan balasan dari Allah. Dan yang ketiga, ibadah karena cinta kepada Allah. Atau mengharap ridha Allah. Sebab cinta, sebab sayang kepada Allah, dan ini adalah tingkat keikhlasan yang tertinggi. Mengharap ridha Allah, mengharapkan perjumpaan dengan Allah, mengharapkan keridhaan Allah, melakukan sesuatu semata-mata kerana Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Maka sesiapa yang berharap perjumpaan dengan Allah, falyamal 'amalan shalihan, maka lakukanlah amalan yang saleh. Amalan yang saleh dia lakukan dengan tujuan berjumpa dengan Allah. Dia lakukan dengan tujuan mendapatkan keridhaan dari Allah. Ini yang pertama, syarat ibadah adalah ikhlas. Dan ketika kita berbicara tentang ikhlas, maka pembahasannya akan berkaitan dengan niat. Pembahasannya berkaitan dengan niat. Ini karena Rasulullah SAW ketika membahas tentang ibadah dan dikaitkan dengan niat, Rasulullah SAW bersabda, innamal a'malu bin niyat. Dalam sebuah hadis yang sahih, yang masyhur, yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim, Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya segala amal perbuatan bergantung kepada niat. Dalam niat, perkara yang paling utama adalah keikhlasan. Dalam niat, perkara yang paling utama adalah keikhlasan. Dan perkara yang kedua dalam niat adalah al-qasd. Melakukan sesuatu dengan kesengajaan. Pembahasan ikhlas masuk dalam pembahasan niat. Maka dalam niat ada keikhlasan, dalam niat ada al-qasd. Kesengajaan. Ia baru dinamakan sebagai ibadah apabila kita melakukannya dengan sengaja. Jika tanpa sengaja kita melakukan sesuatu, meskipun perkara itu baik, maka ia tidak dinamakan sebagai ibadah. Contoh, artinya, kita tengah berjalan di mall, satu pasar raya, kemudian kita tengah mencari-cari tandas, cari tandas tak jumpa. Akhirnya kita masuk ke satu tempat, ternyata surau. Bukan tandas, kita masuk ke dalam surau.
Kita tidak dikira sebagai orang yang melangkahkan kaki menuju rumah Allah, sebab tidak sengaja. Kita tidak dikira sebagai tengah melakukan ibadah, sebab melangkahkan kaki menuju surau. Jika kita niat untuk pergi ke surau, untuk melakukan ibadah, untuk sholat misalnya, kita sengaja dari rumah melangkahkan kaki untuk pergi ke masjid, untuk pergi ke surau. Maka itu dinamakan melangkahkan kaki untuk melakukan ibadah kepada Allah. Ada kesengajaan. Maka langkah kaki kita dikira sebagai ibadah. Tapi jika tidak sengaja kita melakukannya, maka ia tidak dikira sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang tertidur. Lepas sholat subuh dia tidur. Tidur, nyenyak sangat, tidur. Bangun maghrib. Tidur subuh, bangun maghrib. Selama dia tidur, dia tidak makan, dia tidak minum. Tapi dia tidak ada niat untuk berpuasa. Maka dia tidak mendapatkan pahala puasa. Meskipun perkara yang wajib ditinggalkan oleh orang yang berpuasa, perkara yang wajib dilakukan, wajib ditinggalkan oleh orang yang berpuasa, dia tinggalkan. Tapi karena dia tidak ada niat, maka tidak dikira sebagai orang yang berpuasa. Kita berjumpa dengan seseorang, fakir, miskin, di tepi jalan. Kemudian kita tengok, nampak macam susah, macam lapar. Maka kita ambil duit dari poket kita berikan kepada dia. 50 ringgit. Sudah diberikan 50 ringgit, selesai kita balik ke rumah. Sampai di rumah, kita teringat. Ini bulan Ramadan, belum bayar zakat fitrah. Tak apalah. Tadi saya kira sebagai zakat fitrah. Tak boleh. Bolehkah macam itu? Tak boleh. Sebab ketika kita memberikannya tadi, kita tidak sengaja untuk membayar zakat fitrah. Sedangkan zakat fitrah adalah satu ibadah, dan ibadah mesti ada niat. Ibadah mesti ada niat, mesti ada kesengajaan. Meskipun tadi kita berikan sedekah kepada fakir miskin tadi, dalam keadaan ikhlas, tapi kita melakukannya tanpa sengaja. Maka karena ia tidak sengaja kita lakukan sebagai zakat fitrah, maka tidak dikira sebagai zakat fitrah. Mungkin ada orang yang berkira, dia mulai buat perkiraan. Bulan lepas saya sudah banyak sedekah sebanyak ini, 1 hari bulan sekian, 5 hari bulan, 17 hari bulan. Ini banyak juga. Ada 17.000 ringgit dah saya sedekah. Sekarang tiba masanya saya wajib mengeluarkan zakat harta. Saya sudah keluarkan 17.000, tak apalah, saya niatkan yang 17.000 itu sebagai, mana boleh, zakat wajib diniatkan. Masa dulu bersedekah tidak niat zakat, maka tidak dikira sebagai zakat. Zakat ketika kita mengeluarkannya mesti ada niat di dalam hati kita. Sekali lagi, ibadah syarat utamanya adalah keikhlasan. Ketika kita membahas tentang keikhlasan, maka di dalamnya terkandung apa yang kita ketahui sebagai niat. Dalam niat, perkara utamanya adalah keikhlasan, dan perkara keduanya adalah kesengajaan kita dalam melakukan sesuatu. Jika sengaja, maka itu niat yang betul. Jika tidak sengaja, maka bukan niat yang betul, benda itu tidak dikira sebagai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak dikira ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan bermaksud Allah tak akan berikan pahala. Pahala ini perkara yang menjadi hak Allah. Allah boleh berikan kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Kita ambil contoh misalnya, jika ada barang milik kita hilang. Itu sesuatu yang terjadi tanpa sengaja. Tetapi
Itu bagian dari ujian Allah, itu bagian dari kesusahan yang Allah timpakan kepada kita. Maka pada setiap ujian dan kesusahan yang Allah timpakan kepada manusia, Allah berikan kebaikan kepada manusia. Kebaikan tersebut tetap diberikan oleh Allah kepada kita meskipun kita tidak ada niat. Maka kita mesti bezakan antara ibadah yang dilakukan oleh manusia dengan balasan yang Allah berikan kepada sesiapa sahaja yang dia kendaki. Itu perbuatan Allah. Tak payah kita soal Allah. Yang perlu kita soal adalah ibadah yang kita buat betul ataupun tidak. Niatnya betul atau tidak. Niat adalah amalan hati. Ia adalah perbuatan yang ada di dalam hati. Niat bukan pada perbuatan, niat bukan pada ucapan. Ucapan tidak dapat menggantikan hati. Ucapan tidak dapat menggantikan hati. Yang dikira sebagai niat adalah apa yang ada di dalam hati. Dan apa yang akan dihisab oleh Allah sebagai niat adalah apa yang ada di dalam hati manusia. Jika seseorang tersilap dalam mengucapkan niat, maka yang diambil kira adalah apa yang ada di dalam hati. Seseorang bangkit untuk sholat zuhur. Yang dia ucapkan sahaja aku sholat tarawih 2 rakaat kerana Allah. Padahal niat hati adalah untuk sholat zuhur. Yang terucap oleh mulut, sholat tarawih 2 rakaat. Maka yang diambil kira adalah apa yang ada di dalam hati. Ucapan lisan tidak diambil kira. Meskipun silap, tetap dikira sah sebab hatinya niat betul. Tapi jika mulut cakap betul, niat dalam hati salah, maka ibadah tersebut jadi salah, jadi rusak. Niat untuk sholat zuhur, niat dalam hati untuk sholat zuhur. Niat dalam hati untuk sholat zuhur, padahal itu terjadi di malam hari. Berarti dia salah niat. Padahal yang ingin dilakukan adalah sholat tarawih. Maka sholat tersebut dikira tidak sah. Sebab kesilapan niat pada hati. Tapi kesilapan niat dalam hati ini jarang terjadi sebab kita fokus. Sebelum kita melakukan sesuatu, kita tahu apa yang kita akan lakukan. Yang banyak kesilapan ini pada lisan. Yang banyak kesilapan adalah pada lisan kita. Berkaitan dengan niat, ikhlas dan kesengajaan untuk kita melakukan sesuatu. Dan niat sentiasa diiringi dengan perbuatan. Niat diikuti dengan perbuatan. Kita niat untuk sholat ketika kita tengah berdiri, sudah sempurna, memakai pakaian menutup aurat, sudah bersuci, sudah menghadap kiblat, pasang niat dalam hati, kemudian takbiratul ihram. Niat terus disambung dengan perbuatan. Kita niat untuk berwudu ketika kita berhadapan dengan air. Ketika kita sudah di depan air, kita pasang niat dalam hati untuk berwudu. Niat mesti diikuti dengan perbuatan. Kecuali puasa. Kecuali puasa. Niat puasa boleh dilakukan awal. Niat puasa boleh dilakukan awal. Lepas sholat Isya, dia niat untuk puasa esok hari. Lepas sholat maghrib, dia niat untuk puasa esok hari. Maknanya antara dia niat dengan permulaan puasa masih jauh. Boleh dalam puasa, antara niat dengan amal perbuatannya boleh dipisahkan. Karena susah untuk mengatur niat puasa jika disyaratkan mesti bersambung dengan perbuatan. Mungkin kalau keadaannya seperti keadaan kita senang, kita bangun untuk sahur, dan kita tengok jam, berapa menit lagi masuk waktu subuh. Oke, 1 menit lagi.
1 menit lagi, berapa saat lagi azan, baru kita pasang niat. Mungkin senang keadaannya seperti itu. Tapi bayangkan keadaan dulu yang tidak ada jam, dan dia pun tidak tahu matahari ini macam mana, tengok udah fajar ke belum, dia kena tunggu azan. Maka jika niat puasa, mesti bersambung dengan perbuatannya, susah orang untuk melakukan puasa. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ajarkan kemudahan bagi kita, niat puasa boleh dilakukan di malam hari. Sama ada sebelum kita tidur, ataupun selepas kita tidur untuk makan sahur. Niat adalah apa yang ada di dalam hati. Niat bukan sesuatu yang diucapkan dengan lisan. Tapi bolehkah mengucapkan niat dengan lisan? Nabi ada beberapa kali diriwayatkan mengucapkan apa yang dia niatkan. Nabi SAW ada beberapa kali diriwayatkan melafazkan apa yang dia niatkan. Rasulullah pulang ke rumah di pagi hari, kemudian bertanya kepada istrinya, ada yang boleh dimakan gak? Ada makanan di rumah? Kemudian istri mengatakan, hari ini ternyata ada makanan. Maka Rasulullah SAW kemudian mengucapkan, izan ana shahim. Tak apalah, biar saya puasa. Artinya, Rasulullah menceritakan kepada istrinya apa yang dia niatkan dalam hati. Tak apa, biar saya berpuasa. Rasulullah SAW menyembelih binatang pada hari raya kurban, dan sebelum menyembelih Rasulullah SAW ucapkan perkataan, ini untuk aku dan ahli keluargaku. Rasulullah mengucapkan apa yang dia niatkan sebelum dia melakukan perbuatan tersebut. Dan kita pun dalam kehidupan kita sering mengucapkan apa yang kita niatkan. Istilahnya, abang nak pergi kemana tuh? Jawab, saya nak pergi ke surau. Saya nak pergi ke surau. Kita mengucapkan apa yang kita niatkan. Maka mengucapkan niat bukan perkara yang salah. Mengucapkan niat bukan perkara yang salah. Yang Rasulullah SAW pun pernah mengucapkan niat, maka mengucapkan niat adalah perkara yang baik, perkara yang betul, bukan perkara yang salah. Nabi masa ihram untuk haji, Rasulullah SAW mengucapkan perkataan labbaik Allahumma hajjan atau labbaik Allahumma umrah. Perkara tersebut Rasulullah ajarkan kepada para sahabat, dan itu adalah bahagian dari mengucapkan apa yang akan dilakukan. Bahkan ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah SAW masa dalam perjalanan haji itu. Orang itu mengatakan kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, saya tengah sakit. Saya tak tahu saya boleh sempurnakan haji saya ataupun tidak. Maka Rasulullah SAW berkata kepada sahabat ini, pergilah haji dan buatlah syarat. Pergilah haji dan buatlah syarat. Maksud buat syarat adalah Rasulullah ajarkan kepada perempuan ini untuk mengucapkan, ya Allah, jika aku terhalang untuk menyempurnakan hajiku, maka aku bertahallul di sana, di keadaan yang aku terhalang untuk menyempurnakan haji. Berarti mengucapkan apa yang diniatkan. Maka tidak salah jika sebelum kita membaca Quran, kita mengucapkan, saya nak baca Quran, saya nak baca Quran. Saya nak sholat, saya nak membayar zakat. Itu mengucapkan apa yang kita niatkan. Tetapi apa yang penting untuk kita pahami adalah niat adalah apa yang ada di dalam hati, bukan apa yang diucapkan oleh lisan. Lisan terkadang membantu kita untuk memantapkan apa yang ada di dalam hati. Banyak orang yang sering was-was
Itu tuh was-was, gangguan, dia tak dapat pegang hati dia. Maka untuk menghilangkan was-was tersebut, dia bantu dengan mengucapkan, sahaja aku sholat zuhur 4 rakaat kerana Allah. Padahal jika dia tak ucapkan perkataan itu, sholat zuhurnya sudah sempurna sebab niat dia sudah ada dalam hati. Tapi kerana dia tidak boleh memantapkan niat yang ada dalam hati, was-was, ragu, maka keraguan tersebut dibantu dengan ucapan yang dia ucapkan dengan lisan. Maka jangan kita pertikaikan berkaitan dengan perkara melafazkan niat. Boleh ke tak, boleh ke tak. Yang kita faham adalah tadi, niat adalah apa yang ada dalam hati. Fungsi lisan adalah untuk membantu bagi sesiapa yang sering ragu, tidak boleh mantap dalam niat. Sehingga, jika kita faham tentang perkara ini, maka kita tidak lagi disibukkan dengan keadaan di mana sebagian orang meninggalkan sebahagian dari ibadah kerana tidak hafal lafaz niatnya. Kenapa tak ikut solat hari raya? Saya tak hafal lafaz niatnya. Menghafal lafaz niat bukan menjadi syarat dalam solat. Dan bukan perkara yang wajib, bukan perkara yang dituntut dalam solat. Jika kita tahu apa yang kita niatkan dalam hati, selesai. Kita niatkan dalam hati dan kita ikut imam dalam sholat berjamaah. Dan satu lagi yang berkaitan dengan niat, jika ibadah yang kita lakukan adalah ibadah yang berkaitan dengan Allah, Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Maka fungsi lafaz hanya untuk membantu kita memantapkan hati. Tapi jika ibadah yang kita lakukan, perbuatan yang kita lakukan, berkaitan dengan manusia, maka manusia tak tahu apa yang ada dalam hati kita. Maka perlu kita ucapkan. Jika perbuatan tersebut berkaitan dengan manusia, maka perlu diucapkan. Itulah kenapa ketika kita hadir dalam majelis akad nikah, kita hadir dalam majelis akad nikah, sekarang dalam majelis tersebut, apa yang akan terjadi semua sudah tahu. Sudah ada kad jemputan, siapa yang bakal menjadi pengantin lelaki, semua nama dah tertulis. Siapa yang bakal menjadi pengantin perempuan sudah tertulis. Siapa wali sudah ada. Siapa apa mas kawin, apa mahar dia sudah ada. Maka kalau ikut logik, semua sudah tahu. Maka datang, selesai. Tapi kerana ini adalah akad antara sesama manusia, maka ianya perlu diucapkan. Ianya perlu diucapkan siapa yang berkahwin, siapa nama pengantin perempuannya, siapa wali dia, kemudian apa maharnya yang diberikan, itu diucapkan. Kenapa diucapkan? Agar semua yang hadir dalam situ dengar dengan jelas. Bukan saja berpegangan kepada, semua pun dah tahu siapa yang nak kawin, siapa yang nak menikah. Artinya, Tok Qadi bukan buat pengumuman, okelah kita semua sekarang dah faham, dah selesai, akad nikahnya sah. Tidak seperti itu. Mesti diucapkan sebab dia akad antara sesama manusia. Jika akadnya kita kepada Allah, maka cukup dalam hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana akad tersebut terjadi sesama manusia, maka manusia tak tahu apa yang ada di dalam hati manusia yang lain, maka perlu untuk diucapkan. Syarat ibadah yang pertama, ikhlas. Masuk dalam ikhlas ini pembahasan tentang niat. Kemudian yang kedua,
Yang kedua, lakukan ibadah sesuai dengan apa yang diperintahkan. Jika diperintahkan untuk salat subuh 2 rakaat, maka jangan kita pandai tambahkan jadi 3, jadi 4. Jika diperintahkan untuk berpuasa pada bulan Ramadan, jangan pandai-pandai hari raya nak berpuasa. Jika diperintahkan untuk membayar zakat fitrah di bulan Ramadan, jangan dibayar nanti lepas hari raya. Semua ibadah ada perintahnya, ada ajarannya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka apa yang sudah ditegaskan oleh Rasulullah, kita buat seperti itu. Apa yang diberikan kelonggaran, kita ikut kelonggaran. Apa yang diberikan kebebasan, kita ikut kebebasan. Apa yang diberikan kelapangan, kita ikut kelapangan. Sekali lagi, apa yang sudah ditentukan, kita ikut apa yang ditentukan. Apa yang dimudahkan, kita ikut kemudahan. Apa yang dilapangkan, kita ikut kelapangan. Apa yang dibebaskan, kita ikut apa yang dibebaskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Salat adalah ibadah yang telah ditentukan masa-masanya. Waktu-waktu salat sudah diajarkan oleh Jibril kepada Rasulullah dan Rasulullah ajarkan kepada para sahabat. Dan generasi bergenerasi sampai masa kita tak berubah waktu salat. Maka sesiapa yang salat bukan pada waktu yang ditentukan, dia tidak dikira melakukan ibadah yang betul. Siapa yang melakukan salat bukan pada waktu yang ditentukan, dia tidak dikira sebagai melakukan ibadah yang betul. Bangun sahur pukul 4, makan. Kemudian lama nak tunggu subuh, tak apalah solat subuh awal. Azan masih 1 jam lagi, azan masih setengah jam lagi. Dia solat subuh awal. Solat subuh bukan pada waktunya. Adakah ia dinamakan sebagai ibadah? Tidak. Solat subuh tersebut tidak dikira sah. Maka keadaan seseorang dah masuk waktu solat. Dia sudah tahu, telah masuk waktu solat. Dia sengaja, tak apalah nanti. Sampai habis waktu solat. Sudah habis waktu solat, baru dia buat. Adakah itu ibadah kepada Allah? Ibadah kepada Allah adalah melaksanakan apa yang diperintahkan sesuai dengan apa yang disuruh. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat adalah satu ibadah yang diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman yang telah ditentukan masa-masanya. Maka jika kita terkadang saksikan orang demi melaksanakan tugasan dia di pejabat, meninggalkan sholat zuhur, meninggalkan sholat asar, meninggalkan sholat maghrib, dan dia mengatakan, tak apa, saya tunaikan semua di waktu isya. Maka sholat zuhur, sholat asar, sholat maghrib, semuanya ditunaikan pada waktu isya. Dikatakan, tak apa, saya janji saya sholat, saya qadha semuanya pada waktu isya. Ini yang buat waktu sholat dia atau Allah? Ini ibadah kepada Allah atau ibadah ikut kemauan sendiri? Tidak seperti itu ibadah. Ibadah kepada Allah, Allah telah tentukan masa. Maka kita ikut kepada masa yang diberikan oleh Allah. Jika tanpa sengaja tertinggal sholat, tertidur, terlalu penat sehingga kita tak boleh berdiri, terlalu penat sehingga kita jatuh pingsan, maka kita tidak dikira sengaja meninggalkan satu sholat. Maka ketika kita bangun dari tidur, meskipun waktu sholat sudah habis, kita tunaikan juga. Sebab kita meninggalkan tadi bukan karena kita sengaja. Melakukan sesuai dengan apa yang diperintahkan. Jika sudah ditentukan, maka kita wajib melakukan seperti itu. Tapi jika diberikan kelapangan, maka kita ikut kelapangan.
Kita disuruh baca Al-Quran. Bila masa kita yang mesti baca Al-Quran? Pagi ke, petang, malam, kita boleh pilih. Kita boleh pilih pagi, boleh pilih tengah hari, boleh pilih petang, boleh pilih malam. Ikut ke lapangan kita. Bersedekah. Ada yang rajin pergi ke masjid, ke surau, bersedekah di subuh hari. Itu pilihan. Bukan sedekah mesti dilakukan pada subuh hari. Dia boleh bersedekah di tengah malam. Dia boleh bersedekah petang hari. Dia boleh bersedekah tengah hari. Itu pilihan. Ikut kepada kelapangan kita. Maka dia melakukan ibadah sesuai dengan perintah. Tapi perintahnya tidak ditegaskan. Mesti dilakukan di masa-masa tertentu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini yang kita baca di dalam surah Az-Zariyat. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia, melainkan agar jin dan manusia ini menghambakan diri kepada Allah. Menghambakan diri kepada Allah. Ibadah kepada Allah. Dan ibadah hanya dikira sebagai ibadah jika ada dua syarat ini. Yang pertama, ada niat ikhlas. Yang kedua, ia dilakukan sesuai dengan yang diperintahkan. Jika khusus, jika tertentu, maka buat seperti itu. Jika diberikan kemudahan, kelapangan, kelonggaran, pilihan, maka kita ikut sesuai dengan apa yang kita mudah, apa yang kita senang, apa yang kita lapang, itu kita buat. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Kita akan tulis pengajaran-pengajaran dari juzuk yang ke-27 ini. Ianya bermula dari bagian akhir dari surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat, tema utamanya yang semalam kita sebutkan adalah berkaitan dengan mengingatkan kita akan rizki yang datang dari Allah. Tapi di sini pengajarannya kita, seperti yang tadi kita bahas, adalah tentang menghambakan diri hanya kepada Allah. Ayat 31 sehingga ayat 60. Ini yang tadi kita, ayat 65 kita perpanjang, kita bahas dengan terperinci dalam mukadimah tadi. Surah yang kedua adalah surah At-Tur. Surah At-Tur tema utama dalam surah ini adalah tidak ada sesiapapun boleh menolong kita melainkan Dia. Tidak ada sesiapapun yang boleh menolong dari azab Allah. Jika azab Allah ditimpakan kepada seseorang, kepada satu kaum, kepada satu bangsa, kepada satu umat, maka tidak ada sesiapa yang mampu memberikan pertolongan dari azab Allah, melainkan Allah. Dalam surah ini, ayat ke-7 kita tengok makna yang kita ambil pengajaran ini. Inna azab rabbika lawaqi'. Sungguhnya azab Tuhanmu akan benar-benar terjadi. Ma lahu min dafi'. Tidak ada sesiapapun yang dapat menolaknya, yang menghalangnya. Tiada sesiapapun yang boleh menolaknya. Jika azab Allah timpakan kepada sesuatu,
Maka tiada sesiapa pun yang dapat menolak azab, memberikan pertolongan, keselamatan dari azab Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah mengazab kaum Nabi Nuh, di antara orang yang terkena azab Allah adalah anak kepada Nabi Nuh. Maka di masa-masa akhir itu Nabi Nuh tetap memberikan harapan untuk menyeru anaknya, untuk memanggil dia agar masuk sekali bersama dengan orang-orang yang beriman. Ya bunayyar kam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Wahai anakku, jom naik bersama dengan kami. Jangan ikut bersama dengan orang-orang yang kafir. Maka apa jawaban anaknya? Qala sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma. Saya akan naik bukit yang boleh melindungi saya dari air. Maka Nuh menegaskan apa yang kita tulis di sini. Qala la 'asimal yawma min amrillah illa marrahim. Tidak ada yang boleh memberikan pertolongan dari azab Allah melainkan jika Allah berikan rahmat kepada dia. Surah ini sama seperti kisah Nabi Nuh, meskipun dalam surah ini tiada kisah Nabi Nuh, tiada kisah Nabi Nuh yang tadi kita maksudkan, tapi makna dia sama, la 'asima al-yawma minallahi illa marrahim. Tidak ada yang boleh memberikan perlindungan dari azab Allah melainkan jika Allah memberikan rahmat kepada orang itu. Tapi ada satu yang lain dalam surah ini, yang satu ayat yang sangat memberikan harapan kepada kita. Kita tengok ayat 21. Ayat 21. Ayatnya berbunyi, walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min syai' kullu mri'in bima kasaba rahin. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, wattaba'athum dzurriyyatuhum biiman, yang diikuti oleh zuriat mereka dengan keimanan. Alhaqna bihim dzurriyyatahum, maka kami akan himpunkan mereka bersama dengan zuriat mereka. Wa ma alatnahum min amalihim min syai', dan kami tidak akan kurangkan sedikit pun balasan amalan mereka. Orang beriman, anak cucunya beriman, maka di akhirat akan dihimpunkan di satu tempat yang sama. Dihimpunkan di dalam satu tempat yang sama, dan Allah tidak akan kurangkan balasan amalan. Artinya, jika salah satu orang dari zuriat tersebut, dari ahli keluarga ini, ada yang mendapatkan darjah surga yang paling tinggi, maka semua yang lain akan dibawa ikut ke tempat yang paling tinggi. Bukan yang tinggi diturunkan ke bawah. Jika ahli keluarga ini turun-temurun ada 500 orang, dari mulai yang pertama beriman sampai generasi akhir, jumlah mereka ada 500 orang. 499 orang macam kita, iman turun naik, amalan turun naik. Tapi ada satu orang yang ibadah dia dekat dengan Allah. Kedekatan dia dengan Allah dalam ibadah dia masuk dalam surga yang paling tinggi. Maka semua ahli keluarga dihimpunkan bersama dengan dia. Bukan kerana yang lain semua nilainya rendah, maka dia dipaksa untuk turun ke bawah. Tidak. Wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Amalan mereka tidak sedikit pun dikurangkan oleh Allah. Dan yang menariknya lagi di sini, ketika mereka dihimpunkan di surga, mereka semua dihimpunkan dalam keadaan semua umur usia yang sama. Antara atuk kepada atuk dengan cucu, dan cucu kepada cucu, semua umurnya sama. Maka kita sekarang di dunia jumpa dengan atuk kita, tengok keadaan dia tua, kita rasa muda. Maka nanti di akhirat,
Keadaan tidak akan seperti itu. Dia akan seumuran dengan kita. Atuk kepada atuk kita pun, jika masuk ke dalam surga akan dihimpunkan dalam usia yang sama, dalam umur yang sama. Ini dalam surah At-Tur. Semua orang yang beriman, jika zuriat mereka, ahli keluarga mereka beriman, maka akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disatukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surga. Surah yang ketiga, surah An-Najm. Surah An-Najm. Surah An-Najm. Surah An-Najm berbicara tentang wahyu. Surah An-Najm berbicara tentang wahyu. Surah ini menegaskan kepada kita bahwa segala yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Rasulullah ajarkan berasaskan kepada wahyu. Semuanya berasaskan kepada wahyu. Surah An-Najm dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Dan Muhammad tidak berucap, berbicara, menyampaikan, berasaskan kepada hawa nafsu. Apa yang ada adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ayat yang ketiga dan ayat yang keempat. Maka jika kita tahu satu perkara ia datang dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita tahu itu adalah apa yang Rasulullah ajarkan berasaskan dari wahyu. Rasulullah tidak membuat syariat atas hawa nafsunya sendiri. Jika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam buat syariat ikut kepada hawa nafsunya sendiri, maka akan dijumpai segala perkara yang dilakukan selalu memberikan kesenangan dan kemudahan bagi Rasulullah dan ahli keluarganya. Tapi tidak, bahkan kemudahan akan diberikan kepada orang lain, yang susah-susah akan Rasulullah akan diberikan kepada ahli keluarga. Ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam misalnya haram untuk memakan sedekah. Ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam haram untuk memakan sedekah. Istri Rasulullah, anak Rasulullah, cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan ahli keluarga Rasulullah dari Banu Hashim semua haram untuk memakan sedekah. Jika ada orang memberikan sedekah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah ini sedekah, maka Rasulullah akan terima sedekah tersebut. Rasulullah akan doakan orang yang memberikan sedekah. Kemudian sedekah tadi akan diagihkan kepada orang yang layak. Haram ke atas Rasulullah dan ahli keluarga Rasulullah untuk memakan sedekah. Maka jika ada orang mengaku keturunan Rasulullah kemudian mengemis, meminta sedekah untuk dirinya sendiri, maka kemungkinan dia menipu, dia bukan keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab jika dia tahu dia ada keturunan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka haram ke atas dirinya untuk memakan sedekah. Dia boleh meminta sedekah, tapi dia berikan 100% kepada orang lain. Sedikit pun dia tidak boleh mengambil keuntungan. Cucu Rasulullah, seorang budak, masih budak, umur 3, umur 4, umur 5 tahun masa itu, dijumpai di dalam bilik Rasulullah ada tamar, ada kurma. Maka budak
Tengok ada buah, diambil, terus dimasukkan ke dalam mulut. Dia kunyah dan hampir dia telan. Ternampak oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka Rasulullah masukkan tangannya agar anak itu memuntahkan kurma tadi, dan Rasulullah mengatakan, keluarga kita haram makan ini. Sebab setiap hari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, setiap masa Rasulullah meminta para sahabat untuk bersedekah, takkanlah sedekah tersebut untuk ahli keluarganya sendiri. Maka kita paham di sini, apa yang Rasulullah ajarkan kepada kita bukan ikut nafsu dia, tapi in huwa illa wahyu yuha. Semua yang Rasulullah ajarkan adalah berasaskan kepada wahyu. Surah yang ketiga adalah surah yang keempat adalah surah Al-Qamar. Al-Qamar. Dia menceritakan tentang satu mukjizat yang dulu terjadi di Mekah ketika orang-orang musyrik meminta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk ditunjukkan mukjizat yang zahir. Maka kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memperlihatkan kepada mereka, menunjukkan kepada mereka tentang mukjizat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan, itu bulan terbelah. Bulan terbelah. Dan ini diantara mukjizat zahir yang terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi ianya hanya disaksikan oleh orang-orang yang menyaksikannya pada masa itu sahaja. Adapun kita tidak melihat perkara tersebut, tapi kita meyakini kejadiannya karena Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di dalam Al-Quran. Surah Al-Qamar berbicara pada asasnya tentang mukjizat itu, tetapi tema utama dalam surah ini adalah kita mengambil pengajaran dari azab yang Allah Subhanahu Wa Taala timpakan kepada umat-umat terdahulu. Ayat 1 sehingga ayat 55. Mengambil pengajaran. Maka banyak Allah ulang dalam surah ini perkataan umat-umat terdahulu, kemudian azab yang Allah timpakan kepada mereka pada ayat 18 misalnya, kadzabat 'adun fakaifa kana 'adzabi wa nuzur. Kaum 'Ad telah mendustakan. Maka tengoklah apa azab dan peringatan yang Allah berikan kepada mereka. Kemudian ayat 30, fakaifa kana 'adzabi wa nuzur. Pada kaum Samud juga Allah timpakan, mereka mendustakan Nabi yang Allah utuskan kepada mereka, maka tengoklah bagaimana azab Allah timpakan kepada mereka dan bagaimana peringatannya. Kemudian contoh yang ketiga, ayat 39, fadzuku azabi wa nuzur, maka rasakanlah azabku dan peringatanku. Mengambil pengajaran dari azab yang Allah timpakan kepada umat-umat terdahulu. Umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala berikan banyak keistimewaan. Umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah tidak timpakan azab kepada mereka selagi salah satu dari dua perkara ini masih ada pada mereka. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menurunkan azab kepada mereka
selagi engkau ada bersama dengan mereka. Dan Allah tidak akan turunkan azab kepada mereka selagi ada orang-orang yang beristighfar. Maka selagi kita masih sholat dan masih meminta ampun kepada Allah, masih beristighfar, mengucapkan astagfirullah, mengucapkan Rabbik firli, mengucapkan ya Allah ampunilah aku, ya Allah ampunilah dosaku, Rabbik firlil muslimina wal muslimat. Masih ada permintaan kepada Allah, mintaan ampun kepada Allah, maka Allah tidak akan turunkan azab kepada manusia, pada orang-orang yang mengucapkan istighfar tadi. Bagaimana dengan musibah dan bencana? Bencana bukan azab, bencana adalah ujian. Sebab jika azab diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada satu bangsa, satu umat, maka sudah tidak ada lagi kesempatan untuk bertaubat. Azab seperti yang Allah timpakan kepada kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Saleh. Azab ketika ditimpakan membinasakan mereka semua dan sudah tidak ada lagi masa untuk bertaubat. Kita ditimpa ujian, masih ada masa kita untuk bertaubat, untuk kembali kepada Allah, maka ini bukan azab, ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Pengajaran dari azab yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada umat-umat terdahulu. Selanjutnya, surah yang kelima adalah surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman. Dalam surah ini pengajarannya berasaskan kepada ayat yang diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah ini, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziman. Maka pengajarannya adalah jangan mendustakan nikmat Allah. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhan yang mana satu yang kamu berdua dustakan? Nikmat Tuhan yang mana satu? Nikmat mana? Nikmat kesehatan ke? Nikmat kejayaan? Nikmat harta benda? Nikmat kelapangan? Nikmat keluarga? Nikmat keselamatan? Nikmat yang mana satu dari Tuhan kamu yang kamu berdua dustakan? Kenapa tukadziban? Kenapa dua? Sebab dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berbicara kepada golongan manusia dan kepada golongan jin. Ya ma'syarul insi wal jin, wahai golongan manusia dan wahai golongan jin. Dan ini adalah surah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Rasulullah bacakan kepada golongan jin. Dulu pernah kita sebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk berdakwah dan menyampaikan ajaran agama ini kepada golongan jin. Ringkasnya, dalam satu perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Jibril bawa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke satu tempat, yang di tempat itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dipertemukan dengan sekumpulan jin. Ini boleh kita jumpai perinciannya dalam akhir surah Al-Ahqaf, pada bagian akhir, muka surat terakhir, surah Al-Ahqaf menceritakan tentang perkara ini. Dan ayat surah yang dibacakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada mereka adalah surah Ar-Rahman. Maka dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nikmat Tuhan mana satu yang kamu berdua dustakan, wahai jin dan manusia. Dan Rasulullah kemudian menceritakan kepada para sahabat tentang perkara itu. Dan ketika Rasulullah membacakan kepada para sahabat surah Ar-Rahman, Rasulullah mengatakan, saudara-saudara kamu dari golongan jin pandai menjawab ketika aku bacakan surah ini. Apa yang diperkatakan oleh jin ketika mereka mendengar surah ini? Mereka mengucapkan
tidak satu pun nikmat Tuhan yang kami dustakan. Setiap kali mereka mendengar Rasulullah mengucapkan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban," maka mereka menjawab, tidak satu pun nikmat Tuhan kami dustakan. Sebab maksud dari ayat ini adalah nikmat Tuhan yang mana satu yang kamu semua dustakan. Ini surah Ar-Rahman mengajarkan kepada kita untuk tidak mendustakan nikmat Allah. Bagaimana seseorang mendustakan nikmat Allah? Yang pertama, dengan anggapan, dengan keyakinan bahwa itu didapatkan atas usaha dia sendiri, bukan kerana Allah. Itu mendustakan nikmat Allah. Sebab saya pandai, sebab saya rajin, saya dapat semua ini. Ini adalah hasil kejayaan saya, ini hasil peluh saya, ini hasil kepandaian saya. Saya, dan saya. Kita, umat yang beriman, alhamdulillah, saya berusaha dan Allah berikan kemudahan. Alhamdulillah Allah mudahkan saya untuk mendapatkan ini, untuk mendapatkan itu. Alhamdulillah dengan usaha saya boleh berjaya. Alhamdulillah lagi, alhamdulillah. Itu kita. Dan mendustakan nikmat Allah Subhanahu wa taala juga dengan membalas kebaikan yang Allah berikan dengan keburukan. Kita gunakan nikmat yang Allah berikan pada perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dapat duit saja buat judi. Dapat duit saja pergi minum. Dapat duit saja buat maksiat. Itu mendustakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Surah selanjutnya adalah surah Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah berbicara tentang hari kiamat dan golongan manusia. Hari kiamat dan golongan-golongan manusia. Dalam surah ini, golongan manusia yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada Ashabul Maimanah, ada Ashabul Mash'amah, ada As-Sabiqun As-Sabiqun, ada Ashabul Yamin, ada Ashabul Shimal. Ashabul Maimanah, Ashabul Mash'amah, As-Sabiqun, Ashabul Yamin, Ashabul Shimal. Sebagian mengatakan Ashabul Maimanah sama dengan Ashabul Yamin. Tak apalah jika kita ingin gabungkan dua golongan ini sebagai satu golongan yang sama yang diungkapkan dengan ungkapan yang berbeza. Ashabul Mash'amah disamakan dengan Ashabul Shimal. Apa pula maksud Ashabul Maimanah ataupun Ashabul Yamin? Mereka adalah golongan yang Allah Subhanahu wa taala muliakan di akhirat. Allah raikan mereka dengan perintahkan kepada para malaikat untuk menyerahkan buku amalan mereka dari sebelah kanan. Sedangkan Ashabul Mash'amah dan Ashabul Shimal tadi adalah golongan yang dihinakan di akhirat. Ya Allah perintahkan kepada para malaikat untuk berikan buku amalan mereka dari sebelah kiri. Lalu As-Sabiqun adalah orang-orang yang di dunia bersegera untuk melakukan kebaikan, berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan, maka mereka disegerakan di akhirat untuk mendapatkan balasan kebaikan. Ashabul Yamin tadi, apa bezanya bagi kita? Dapat dari sebelah kanan atau dapat dari sebelah kiri? Ada dua perkara. Yang pertama, kemuliaan, dan yang kedua adalah kita sudah mengetahui bagaimana kebaikan ataupun keburukan yang kita dapatkan. Jika kita diberikan dari kanan, maka itulah kemuliaan, dan kita tahu kita akan mendapatkan banyak kebaikan di akhirat.
Tapi jika dari sebelah kiri, maka kita tahu itu adalah penghinaan. Kita akan dapat banyak keburukan di akhirat. Apa biasanya kanan dengan kiri? Jika kita pergi kedai, ya, kita minta satu barang kepada seseorang, kemudian dia berikan kepada kita dengan baik, dengan tangan kanan. Kita rasa sopan dia, kita rasa dia menghormati kita. Bagaimana pula jika kita minta sesuatu, diambil tangan kiri dan dikasihkan kepada kita seperti itu, kita rasa tak dihormati. Meskipun sama, barangnya sampai juga kepada kita. Itu ashabul yamin, ashabul shimal, dan as-sabiqun. Golongan manusia di hari kiamat dan golongan manusia. Dan terakhir surah Al-Hadid, surah Al-Hadid ayat 1 hingga ayat 29. Surah Al-Hadid. Tiga tema utama dalam surah ini. Keimanan, perjuangan, dan infak. Keimanan adalah asas, perjuangan adalah jalan, infak adalah di antara bukti. Meskipun sama-sama beriman, boleh jadi perjuangan berbeza. Boleh jadi perjuangan baik, tetapi nilai apa yang diberikan berbeza sebab asas dari keimanannya juga sudah berbeza. Misalnya para sahabat, kita semua sayang kepada para sahabat Nabi. Tapi kita tahu para sahabat Nabi tidak satu tingkatan. Ada yang masuk Islam awal, masa susah lagi. Masa semua orang tidak menyangka lagi bahwa Islam akan mencapai kejayaan. Masa Nabi susah sudah ramai yang beriman, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mereka sudah masuk pada generasi awal ketika Islam masih ditindas. Tapi di antara sahabat juga ada yang masuk Islam lambat. Ketika Islam sudah berjaya, ada Abu Sufyan, ada Ikrimah yang masuk Islam di masa-masa akhir. Tapi kita semua hormati mereka sebagai sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Allah nyatakan yang masuk Islam awal nilai pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan yang masuk Islam akhir. Maka dalam surah Al-Hadid kita boleh baca satu ayat yang menjelaskan tentang perkara ini. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullu wa'adallahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Surah Al-Hadid ayat 10. La yastawi, bagian pertengahan dalam ayat ini, tidak sama orang yang berinfak sebelum Fathu Makkah dan orang yang berinfak selepas Fathu Makkah, selepas Rasulullah menguasai kota Makkah. Orang yang berinfak sejak dahulu, sejak perjuangan masih susah, itu lebih tinggi balasannya dibandingkan dengan orang yang berjuang selepas Islam mencapai kejayaan. Maka ketika kita dalam usaha berdakwah atau melakukan satu amal kebaikan, kita menjadi orang-orang pertama yang memberikan contoh kebaikan, maka selalunya nilai pahalanya adalah lebih besar dibandingkan dengan generasi akhir yang hanya mengikuti apa yang kita buat. Ketika kita di satu tempat membuka satu produk halal yang memberikan kebaikan kepada semua umat Islam, maka kita yang melakukan usaha pertama, kita dapat pahala kebaikan yang besar dibandingkan dengan orang-orang yang ikut-ikut sahaja. Mereka ini buat benda baik, mendapat kebaikan. Tapi nilainya tidak seperti generasi pertama yang berjuang untuk membuat perkara tersebut diiktiraf, dikenal, diamalkan, dan digunakan oleh orang ramai.
Segala perjuangan memerlukan usaha, dan jika kita menjadi orang yang berada di barisan yang terdepan dalam perjuangan itu, maka balasannya adalah lebih besar. Tapi tetap, semua yang melakukan kebaikan Allah Subhanahu wa taala balas dengan kebaikan. Wa kullau wa'adallahul husna. Semua Allah janjikan dengan balasan kebaikan. Wallahu taala a'la wa a'lam. Surah Al-Hadid, maaf. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Ini yang boleh saya sampaikan berkaitan dengan pengajaran utama dari juzuk yang ke-27 ini. Syukran, serahkan kembali kepada MC kita, Cik Muhammad Izwan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak Ustaz. Syukran jazilan. InsyaAllah Ustaz, kita teruskan dengan sesi Q&A. Saya ada beberapa soalan Ustaz. Soalan pertama berkaitan dengan surah Ar-Rahman. Allah Subhanahu Wa Taala ada ceritakan berkaitan dengan peringkat-peringkat syurga. Ada 2 peringkat syurga yang diceritakan dalam surah Ar-Rahman. Ustaz, jelaskan Ustaz. Pada ayat yang berapa? Surah Ar-Rahman? Yang mana tingkat kata ni? Nanti saya ayat 46 hingga 42. 46 hingga 62. Ayat 46. Ayat 46. Itu peringkat syurga pertama, dan syurga kedua 62 hingga 78. Waliman khafa maqama rabbih jannatan zawata afnan. Okey. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Dan bagi sesiapa yang takut dengan Allah, maka dia akan mendapatkan 2 syurga. Dalam ayat ini dia tidak menjadi satu kesimpulan bahwa syurga ada 2 tingkatan. Dia bukan difahami seperti itu. Ia boleh kita fahami dengan 2 tafsiran. Yang pertama, di dalam syurga banyak terdapat taman-taman. Dalam syurga banyak terdapat taman-taman, banyak terdapat sungai, banyak terdapat pokok-pokok yang besar. Maka ayat ini boleh difahami dengan maksud, bagi orang yang takut kepada Allah, Allah akan berikan 2 taman di dalam syurga. Jannatan, 2 taman di dalam syurga. Tapi boleh juga difahami dengan pendekatan yang tadi dimaksud dalam soal, mendapatkan 2 tingkatan dalam syurga. Artinya, dia boleh naik ke tingkat yang atas, dia boleh turun ke tingkat yang bawah, Allah berikan 2 tingkatan kepada dia. Tapi syurga bukan saja 2 tingkatan, syurga bertingkat-tingkat, dan yang paling tinggi adalah syurga Firdaus. Maka ayat tersebut menjelaskan kepada kita tentang 2 makna ini. Kita bukan saja dapat 1 rumah di syurga, 1 kebun di syurga, tapi jannatan, 2 taman di dalam syurga. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ya Ustaz, jelas. Seterusnya saya berkaitan dengan surah Al-Waqi'ah. Al-Waqi'ah adalah salah satu nama untuk hari kiamat. Boleh Ustaz jelaskan berapa sebenarnya nama untuk hari kiamat? Dan kenapa dia banyak nama? Macam tu. Okay. Allah ada banyak nama. Dari nama-nama Allah, kita mengenal sifat Allah. Allah Ghafur, Allah Maha Pengampun. Allah Karim, Allah Maha Mulia. Allah Rahman, Allah Maha Penyayang. Itu sifat-sifat Allah yang kita fahami dari nama Allah. Maka, nama-nama hari kiamat juga banyak. Berasaskan kepada sifat-sifat hari kiamat. Al-Waqi'ah, perkara yang mesti terjadi. Sebab hari itu adalah perkara yang mesti terjadi. Al-Zalzalah, goncangan, sebab ada goncangan besar pada hari itu. As-Sa'iqah, perkara yang menghentam, sebab ada hentaman besar pada masa itu. At-Tammatul Kubra, satu bencana yang besar, sebab dia adalah satu bencana yang besar. Nama dia banyak, sebab memperincikan kepada kita tentang sifat-sifat yang ada pada hari kiamat itu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Baik, Ustaz. Kita teruskan dengan soalan daripada chat. Ustaz, Rasulullah SAW dan keluarga tidak boleh menerima sedekah. Dan jika para sahabat membuat majlis dan diadakan jamuan makan, adakah Rasulullah SAW boleh turut makan? Rasulullah haram untuk makan sedekah, tapi boleh untuk menerima hadiah. Rasulullah haram untuk memakan sedekah, tapi boleh untuk menerima
hadiah. Maka para sahabat jika ingin memberikan khusus untuk Rasulullah SAW, mereka akan mengucapkan, ya Rasulullah, ini hadiah. Maka Rasulullah akan menerima hadiah tersebut dan memakannya. Kisah Salman Al-Farisi masuk Islam ini memperincikan tentang perkara ini. Salman Al-Farisi ketika dia berguru kepada orang-orang Yahudi sebelum dia masuk Islam, orang-orang Yahudi menceritakan tentang sifat Nabi akhir zaman. Di antara sifat yang orang-orang Yahudi ajarkan kepada Salman Al-Farisi adalah Nabi itu dia akan makan hadiah, tapi dia tidak makan sedekah. Maka ketika dengar Salman Al-Farisi satu masa pergi ke Madinah dan berjumpa dengan Rasulullah yang mengaku sebagai Nabi, maka dia tidak terus beriman. Dia ingin buktikan dulu, betulkah apa yang dulu guru-guru saya ajarkan ada pada orang ini. Maka beberapa ciri dijumpai pada Rasulullah, tinggal beberapa ciri lain yang berkaitan dengan sedekah. Maka satu hari dia datang kepada Muhammad SAW, dikatakan, Muhammad, ini sedekah. Maka Rasulullah SAW terima, Rasulullah SAW kemudian simpan benda tersebut. Makanan tersebut Rasulullah simpan dan kemudian Rasulullah kasihkan kepada orang miskin. Dia terima sedekah dan dia berikan kepada orang miskin. Satu ciri berkaitan dengan sedekah sudah ada pada Salman Al-Farisi, jumpai pada diri Rasulullah. Kemudian di hari esoknya dibawa benda yang sama, diberikan kepada Rasulullah, ya Muhammad, ini hadiah. Maka diterima terus dimakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka hadiah ataupun hibah ataupun ata ataupun pemberian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam boleh memakannya, boleh memilikinya. Maka sahabat ada yang menghadiahkan baju kepada Rasulullah, menghadiahkan serban, menghadiahkan kuda, menghadiahkan kambing, menghadiahkan unta, benda-benda yang menghadiahkan kasut, benda yang dihadiahkan oleh para sahabat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah akan terima. Jika sedekah, Rasulullah terima dan agihkan kepada fakir miskin. Baik, Ustaz. Syukran. Jadi perbezaan sedekah dengan hadiah tadi ada bezanya, Ustaz. Contoh kita orang yang meninggal, kita biasanya kita sedekahkan Al-Fatihah ataupun hadiahkan Al-Fatihah, Ustaz. Soalannya adalah macam mana? Perbezaan sedekah dan hadiah tadi, macam Rasulullah, dia hanya boleh menerima hadiah. Bermaksud hadiah dan sedekah adalah berbeza. Macam situasi kita selalu menerima berita kematian dan kita selalu sedekahkan Al-Fatihah. Adakah kita sedekahkan Al-Fatihah ataupun kita hadiahkan Al-Fatihah? Berkaitan dengan pembahasan ini, pertama dia satu pembahasan yang luas. Yang apa yang kita pahami adalah yang sudah diamalkan biasa dalam masyarakat adalah mensedekahkan Al-Fatihah kepada si mati, kemudian menghadiahkan Fatihah kepada Rasulullah. Itu lafaz yang biasa digunakan, sedekah untuk selain Rasulullah, sedangkan untuk Rasulullah menggunakan perkataan hadiah. Untuk kita ketahui, ini adalah satu amalan yang diamalkan di banyak negeri Islam. Ini satu amalan, artinya membacakan surah Al-Fatihah untuk si mati, ini satu amalan yang banyak diamalkan oleh negeri Islam, tetapi bukan satu perkara yang ada dalam mazhab Syafi'i itu sendiri. Maknanya, sama ada yang mengamalkan ataupun tidak mengamalkan perkara tersebut, ia tidak dapat dikaitkan dengan mazhab Syafi'i, tapi dikaitkan dengan amalan banyak orang di negeri-negeri Arab, di Masjid Al-Azhar misalnya, jika ada orang menyampaikan berita kematian maka akan dibacakan surah Al-Fatihah. Ini banyak diamalkan di banyak negeri Islam, tapi lazimnya seperti itu, hadiah untuk Rasulullah, sedangkan untuk selain Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah menggunakan perkataan sedekah. Saya lebih suka membaca surah Al-Fatihah kemudian mendoakan si mati, itu yang lebih saya sukai. Baik, jelas. Membaca Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Seperti itu misalnya. Ya. Ya baik, Ustaz. Soalan seterusnya, Ustaz.
Ustaz, saya ada terbaca perempuan yang baik adalah untuk lelaki yang baik. Tetapi mengapa ada perempuan yang baik tetapi suami penagih dadah? Dan pada zaman dahulu, Aisyah baik tapi bersuamikan, apa ni? Oh, Asiyah, maksud saya. Pada zaman dahulu, Asiyah baik tetapi bersuamikan Fir'aun. Dan Nabi Nuh baik tetapi dapat isteri yang tidak baik. Ya. Ungkapan yang ada dalam soalan ini, ianya ada di dalam surah An-Nur, at-tayyibuna lit-tayyibat, lelaki yang baik untuk perempuan-perempuan yang baik. Demikian juga al-khabithuna lil-khabithat, lelaki yang buruk juga untuk perempuan yang buruk. Itu jadi dipasangkan seperti itu. Dan realitinya akan seperti itu. Dalam keadaan kita sekarang pun, perempuan yang soleh tidak akan dapat suami yang kaki dadah. Jika dia dapat, maka akan terjadi satu masa nanti. Di mana kedua-duanya bertaubat, kedua-duanya jadi soleh. Atau kedua-duanya jadi buruk, atau terpisah. Itu yang akan terjadi. Mungkin dalam tahun-tahun pertama, mereka masih belum menjumpai jalan yang seiring. Yang satu asyik berjudi, yang satu asyik sholat. Tapi jika terus berkelanjutan perkawinan ini, maka akan jadi baik kedua-duanya, akan jadi buruk kedua-duanya atau terpisah. Dan yang berkaitan dengan kisah yang tadi disebutkan, Asiyah dengan Fir'aun, kenapa yang satu baik, yang satu tidak baik? Perlu kita ketahui, istri kepada Fir'aun, dia beriman kepada apa yang dibawa oleh Nabi Musa, dan dia di antara orang pertama yang diazab oleh Fir'aun. Maka dia sudah terpisah di dunia. Maka jika kita tahu perkara ini, Allah sebutkan di dalam Al-Quran, nanti surahnya kita akan sampai juga, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَةَ فِرْعَوْنَ. Dan sebutkanlah contoh perempuan yang beriman adalah istri Fir'aun. إِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِنْدَكَ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ. Ketika dia berkata, ya Allah, saya tak kuat hidup di dunia, binakanlah saya rumah di surga. وَنَجِّنِي مِنْ فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ. Selamatkanlah aku dari Fir'aun dan juga amalannya. Maknanya, dia bukan sejak awal beriman, dia sejak awal sama-sama dengan Fir'aun, tapi sampai pada satu masa dia beriman, maka terpisah sudah. Selepas dia beriman dengan kepada Allah, terpisah dengan Fir'aun. Istri Nabi Nuh, istri Nabi Lut pun seperti itu. Awalnya mereka sama, tapi sampai kepada satu pemisah antara yang benar dengan yang salah, yang satu memilih kebenaran, yang satu memilih kesalahan. Demikian juga semua rumah tangga sekarang, setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, yang satu baik, yang satu tidak baik. Ini masih tengah meniti jalan. Jika sudah sampai pada jalannya, dua-dua akan jadi baik. At-tayyibuna lit-tayyibat. Atau yang baik tadi jadi ikut yang buruk. Jadi lepas sholat, bantu suaminya ikut duit hasil judi. Berapa kira nih bang? Dapat berapa bang malam ini bang? Jadi tak baik jadi dua-duanya. Atau jika masing-masing mempertahankan prinsip masing-masing akan terpisah. Itu at-tayyibuna lit-tayyibat wal khabithuna lil khabithat. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mungkin soalan terakhir Ustaz daripada saya. Berkaitan dengan surah Al-Qamar. Al-Qamar adalah bermaksud bulan ya Ustaz? Betul, Al-Qamar bulan. Surah tersebut Allah ceritakan berkaitan dengan mukjizat Nabi SAW, itu terbelahnya bulan. Dalam yang pertama yang ayat kedua kan. Dalam ayat tersebut juga Allah memberitahu tentang tanda-tanda kedatangan hari kiamat, iaitu terbelahnya bulan. Boleh saya jelaskan, adakah itu tanda-tanda besar hari kiamat? Tanda ini sudah terjadi pada masa Rasulullah SAW. Maka kewujudan benda itu pada masa Rasulullah menunjukkan kiamat sudah dekat. Kiamat sudah dekat, ini bukan bermakna selepas benda itu terjadi, terus terjadi kehancuran. Tapi menunjukkan bahwa Rasulullah SAW adalah Nabi yang terakhir diutus. Antara Nabi Muhammad sudah tidak ada lagi
nabi lain yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ada semua adalah pengikut kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bukan terjadi nanti, tapi ia telah terjadi. Ini tanda kiamat yang telah terjadi. Jelas, alhamdulillah. Okay, kita dah sampai ke penghujung untuk juzuk yang ke-27 insya-Allah. Alhamdulillah. Ya Ustaz, boleh Ustaz berikan kesimpulan untuk kelas hari ini dan kita akhiri dengan doa insya-Allah Ustaz. Alhamdulillah, dalam juzuk yang ke-27 ini kita ada 7 surah. Ada surah Az-Zariyat, At-Tur, surah An-Najm, surah Al-Qamar, Ar-Rahman, Al-Waqi'ah dengan surah Al-Hadid, yang masing-masing surah ini menjelaskan tentang pengajaran-pengajaran tertentu. Meskipun demikian, jika kita baca setiap surah ini, maka setiap ayat akan memberikan pengajaran-pengajarannya tersendiri. Adapun pengajaran umumnya, tadi surah Az-Zariyat menjelaskan tentang penghambaan diri hanya kepada Allah. Surah At-Tur, bahwa tiada siapapun yang boleh memberikan pertolongan dari azab Allah. Surah An-Najm, semua yang Rasulullah sampaikan adalah wahyu dari Allah. Surah Al-Qamar mengambil pengajaran dari azab yang Allah turunkan kepada umat-umat terdahulu. Surah Ar-Rahman, jangan kita mendustakan nikmat Allah. Surah Al-Waqi'ah, hari kiamat adalah ada 2 golongan. Hari kiamat terjadi dan akan ada banyak golongan manusia pada masa itu. Dan yang terakhir adalah surah Al-Hadid, keimanan, perjuangan dan infak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.